Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya uggwá beci dorhari video loi házir óiyi. Honó uggwá musolman bái e video ibá skip di haçi diyóre neeli no zaiba goi. Kiyólla hoódde óile, añára dua kobul kánor ki ki dua kobul goríbo de, ki ki dua kobul no goríbo de, e video ibár mazé añár Maulana Abu Zainab huzure beci cúndor gorí buzái dibo onoráre. Beci no, 13 minit. Honó uggwá bái video ibá haçi diyóre neeli no zaiba goi, onoráre añí request gorír hámaka hámaka. Kiyólla buli hoilé añárar zibon abadul abad, añára ki goillé ki óibo de yián, ki dua kobul goríbo, ki dua kobul no goríbo, ín zodi añára zani faijjí de óile añárattú hondilla asan óibo. Ziyán kobul no óibo hoór Kuran hádise yián zibonot kobul no óibo de yián buzá foribó. Tóile honó uggwá bái zodi e channel ot noya ói táikko de óile ekkána gorí subscribe gorí do. Honíkkattú 500 tiañ, 200 tiañ, 300 tiañ diya no foribó. Mana uggwá subscribe gorí do, uggwá bell button ot mazé sip mariyóre, all ot mazé sip mari do. Endilla zorurotor video ín e channel ot mazé faiba. Aró diyé diyé asé boro boro alem ókkolor video ókkol nisottú asé. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar lokkó kúti cúkur, doiya meherbani ze zate pake añáre onoráre kessú Kuran ar hádisor rucnir mojlisor mazé boibolla toufik boccic goijjé, ekine fori alhamdulillah. Alhamdulillah. Aziya añárar hotár lain táibo mawani'u ijabatid du'a. Dua kobul óite mane bone de, ar bone de, forda bone de, ki ki jinis? Dua Allar dorbar ma dua goror, dua yián kobul no óibo. Tuñí zeto zubba gañt diba dógoi, zeto fori bañdiba bañdógoi. Mane, zeto hañdiba hañdógoi. Te noóite éçe hodún honnán forda bonibo diya. En hodún jinis naiya? Ekkán fúnoi. Uggwá maincé endilla toi táke, añára hono forista no. Allah subhanahu wa taala insánor sáñte ecko diyé. Maiyafuar dilor mazé morotfuar muhábbot, morotfuar dilor mazé maiyafuar muhábbot. Añáttu maiyafua uggwáre beci muhábbot fori giyé. Maiyafua uggwáre maa bafe Malaysia di félar. Hoçé di félar? Malaysia di félar. Malaysia di félar, ó báiyain. En ói táke. Hotá buijjón né? Ji. Ite Allar hañsé dua gorédde, "Ó Allah, neká teká ebbe bad de, mui ere ekká ibár loi ere ebbar óile uggwá azadi goríbolla tui Allah ma moka gorí de na." En hoiyóre en hañda hañdedde, hár loi? Allar hañsé hañdedde, íbare lot fai dibolla, ekká azadi goríbolla buli. Yián ki suwabor ham óiye, córiyotor muwafek ham óiye náki uldha ham óiye? Guná ham óiye. Guná ham óiye yián. Ki ham óiye? Guná ham óiye. Guná ham óiye. Tóile íte zodi raite rait bór dua gorát táke no gúm zai, baade sogór faní félaite félaite hook gora ói giyé dé óile Allaye kobul goríbo né yián? Hé? Yián kiyór dua? Yián gunár dua óiye dé tolla. Kiyór dua óiye dé tolla? Gunár dua óiye dé. Só. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال يستجاب للعبد لم يدع بإثم أو قطيعة رحم ما لم يستعجل. متفق عليه. Hózorote Abu Huraira rodiyallahu anhuttu rewayot, háñti háñti Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, bonda óle ze dua goré, dua yián Allaye bondar dua yiánoré niccói ki goré? Kobul goré. Hámaka kobul gorá za bondar dua yiánoré, zodi diyan corto asé háli, zodi bonda híbaye honó gunár babute dua no goré, Honó gunálla hoiyóre ki no goré, guná hamor ki no goré, dua no goré. Mesalor turóre aññí tuáñráre ekkán deháilam. Hé dorónor ki no goré, dua no goré dóile. Yátoba egana foti zibá asé, sela rahami hoó, íba haçibólla bóliyóre dua no goré. Íba haçi zaibólla ki no goré? Sela rahamilla dua goijjé, kote rahamilla ki no goré? Sela rahami mani egana gucthí mil tákon eri. Ar uggúa ki asé? Kote raham. Giya mani egana ki zongói? Haçi zongói. Hotá buijjó né? Aññí tuañgor óiyi mesal. Uggúa ki óiyi? Yar hodún añár egana gucthí ókkol gorib gurba asé. Ítara aijja uitarottu aiccé añár zinna kessú maibólla. Hotá buijjó né? Beinna aró egana gucthí asé dé, ítarattu hodún aiccé. Tuáñttú eccáni soltáile doóna. Abar untú Kutub Alongottún zák uggúa beraitó aiccé ítarot. Besarattú foicá fori óiye dé fúniyóre. Egana iya. Cúddor egana ókkol. Íte hoddin kene bodin dile óile. Íte Allar hañsé dua gorédde, Allah, aññí loi ítará loi ze ekkán egana asé, Allah tui egana tui ekkán haçi di féla. Honó cókole zodi óre hoijjar maiddóm ók, ziyán ók, haçi di félaile ítara añár górot aiyér né? No aile añáttu foicá hóssa ór né? Eén hoiyóre ki haçi zaibólla? Egana haçi zaibólla hoiyóre dua goillé dua yían Allaye kobul goríbo né bái? No goríbo. Hotá buzónot aiccé né hotá né? Ekkán dua yían kobul óite Allaye dua bondargán niccói kobul goríbo. Hádis ibát hoiyé dé, kintu gunálla no goré dé enuwa foribó. Arekkán kote rahamilla no goré dé enuwa foribó. Egana haçibólla dua no goré dé enuwa foribó. Óine? Arekkán jinis hoódde, ma lam yastajil, dua yían kobul goríte corot óde híbattú zoldi no gorá foribó. Yían ehón de more, ehón de. Allattú hók faa fán goríyore. Hotá buijjó né? Enuwa. Ibá óilde ki? Muttafaq alai rewayat. Muttafaqun alai mani zibá Buhári Córifot aiccé, Muslim Córifot aiccé, ze dunuwa doura córif no foillé, doura córifor mazé kitab ín no foillé, íbare moloi hoó no za eçé. Hotá buijjó né? Endilla dua kitabor mazé, sóhi kitabor mazé hoiyé dé rewayat íba. E hotálla báiyain, dua hóde yían ebadot, dua hóde yían fottí zonottú dorhari yó, yahá tok ke nobittú dán dorhari aiccé. Nobi alaihissalame Allar hañsé beci dua goittó. Hotá buijjó né? Tóile añárattú dua yían Allar hañsé gorá forer, goríyum dé kiyólla, házot góle fán. Házot gólibo hoótte ze córaiyóttun nobiye hoiyé, íin zodi añára mani faijjí dóli. Ar uggúa só. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما على الأرض مسلم يدعو الله تعالى بدعوة إلا آتاه الله إياها أو صرف عنه من السوء مثلها ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم. أخرجه الترمذي وفي رواية: أو يدخر له من الأجر مثلها. Hádis só buzó. Bondaye dua goré de yían bettó no za. Gunálla noóile, kotiyate rahémolla noóile, yían ki no zaibó? Bettó no zaibó só. Hózorote Ubada bin Samet rodiyallahu anhúttu rewayot. Háñti háñti Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé, zobinor fiçór uore honó musolmane Allar hañsé dua no goré, honó ekkán dua. Illa goijjé dé óile, Allaye bóle niccói ziyán Allattú maiggé yían de, ziyán Allattú magibó, yían dibó, yáni dua ki óibo? Kobul óibo. Ek. Otóba íbaye ziyán maiggé yían Allattú munaseb no lager, hékmot no buzér, yíanor mazé bálai no buzér. Buijjó né? Duaré toó bettó no dibó. Dua goijjé de yíanor dóriya íbar ekkán burai aibár táile buraigán íbattú firai di felaibó, dur gorí di felaibó. Kiyór dóriya? Dua goijjé de honó buraittú, buraigún dur gorí de en hoiyóre dua goijjé de no honó? Ar ekkán jinísor dua goijjé, dua yían, ziyán goijjé yían Allaye híbare ehón ehón donnán ki no buzé? Íbar hókkor donnán munaseb no buzé. Moslahat no buzé. Yíanor bodolat keén goríbo de híbar uore burair faár uggúa, musibotor faár uggúa, íbar matár uore foredde híbar keén gorí dibo? Firai dibo, dur gorí dibo. Tóile duaré bad diyé no hono? Duaré bekar félaiye no hono? No féla. Ek. Yíne hoótte goríbo de híbaye zodi hono gunár dua no goré, ya kotiyate rehemor dua no goré. Accá. Ar ek rewayetor mazé aiccé de Allah subhanahu wa taala íballa buliyóre dua goijjé de héttaran suwab akérotolla, akérotor mazé híballa joma rakíbo. Akérotor mazé híballa ki rakíbo? Joma rakíbo. Tóile yá tóile failam de hádis íbattún, noóile híbar duaré Allaye ziyán maiggé yían dibo, noóile dua yíanor bodoulot íballa musibotor faáror íbattú dur gorí dibo, noóile akérotor mazé híinoré suwabor thal banaiyóre híballa rakíbo. En none failam de ziya. Tóile dua gorár mazé faida ye faida, honó ekkán nuksan asé né honó? Ó ziyán maiggé yían no dile, amman óil niki? Amman óil niki? No. En laibo de banda tuáñttún akérotor mazé zaiyóre, en ekkán cómo aái zaiboi ziyánor mazé. Tuñí héçe, eçé to thiañ foicá udár tudár for, eçé maincé suwab udár dibo né? يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Bafottú fuain dáiboi, fuaindóttu baf dáiboi, maa dáiboi, mane baf dáiboi, báiyain dáiboi, bóinain dáiboi, ezzon ezzonor noóibo, kiyór kiyé noóibo. En ekkán cómoi aiyér né noaiyér, beça beçittú, beçi beçattú dáiboi. Ottú ekkán suwab diya óibo. Tóile yá, tuñí hodún eçé dua goijjíla dua, Allaye tuáñr dua yían duniyair moiddé eçé ki no goré? Honó hon di no féla, yíanoré akérotor tuáñlla suwabor thal banai raikké. Ó Allah, tui more duniyair mazé ekkán uddár no diyóre. Endilla suwabor thal, iín endilla fottí ekkán iín eçé, endilla molla rakí titi hotó behétor noóito né, en hoiyóre añára ki goijjúm? Tamanna goijjúm, afsús goijjúm. Dekíle, e ki, hoóde ibá tor suwabor thala. E ki huzur, ó yá Allah, añí ki amol goijjí, ettór suwabor thala. Ó tui ekkán dua goijjíli né, yían, añí toré yían duniyait no di, yían tolla eçé rakí di. Ó Allah, more yían, beggín ki eçé rakí no dos molla, en hoiyóre añárattú ki laibo? Afsús laibo. Hotá buijjó né? Ar ekkán soó na yá. Mesal, añár fua uggúaye añáttu saikel ekkán solaibólla bóliyore sabiyó mager, diyum né? E dibi né, hoó sina. Allaré kiyá hoití, toré kiyá tui hoó. Bafottú, híba bafor fua no né? Bafor fuaye bafottú mager de, añáre saikelor sabigán de, añáre gañrir sabiyó de. Óine? Añí ekká zai. En hoilé dibo né gura fua íba aijjó? Íte honnór mazé sonasur hái félagói honó zani yían diyóre. En hoiyóre dibo né? No dibo. Íte yían aijjó sómoli no faribó. Hékmot buzíyore no dito bafe. Allah subhanahu wa taala yó bondaye ziyán mager yían híbar laikká no óibo. Yían Allah becók buzíbo né no buzíbo? Yían Allah buli. En óito noóile duniyait mazé beggín tuañgor no óito ze. Beggín tuañgor óito, façafaçi óito né no óito? Hé? Maincé ek górot ek górot goót zaito né? Hé? Ei, tottún ar añí hom né no hoito? Kiyá dua íte fottí zone tuañ goríbolla dua mager né no mager? Hé? Fottí zone tuañ goríbolla dua mager. Tóile utíyo tuañ goríle, ítiyo tuañ goríle, eçé gór keén gorí bañdibi? Gór hontú fabi? Hé? Allah munasib no, hoijja iye bon no dóitto. Ótolla báiyain, Allah ziyán gorí yían behétor. Kintu dua gorá to táa foribó añárattú. Guná hamor dua no gorá foribó. Endilla kote rahamir dua Allar hañsé no gorá foribó. Allaye niccói kobul goríbo yían. Tóile kobul, kobul eçé no hodúne dekíbo.